Sini seng simnam cini YTF ni hoite block tai sini central district ni hoite seng kaisa khobor manai sini simnam cini khoroksa borok ICU klaijak mochang doni deborma jani sora kamni bo ICU klaijak hini seng naina phaimani nain phaiya koi bo seng saima ka bini kwbangma bukhaklabo tarpore te bini thyroid ni problem rok tongo abon pore seng bono doctor rok bai kok saka nurse rok bai kok saka kok sai seng saima ka bini amo curable no botor ka thik na haibon bo bitirok masana hinai amon bagai seng chini tibra motharo je purun chimi bubagra sarkaro phaika te phaya sakang phano seng jesek samung khaiman jak chini borok ni bagai chini lukuni bagai seng khailai tongo te phainai salabo khainai te seng bono kogri kabukha seng chini jesek seng mansak seng bongno subana hinai abon logiwo te khoroksa rugi bono bo seng nai phaika bin mungkhai Komla Deborma bini bo haino angkai bini bo jesek problem tongmani kisa bohoro sajako tam rokhini BP ni problem rokhini seng doctor rok waite nurse rok kok samon pore saimaka abon pore seng bono busuk jesek subai mansak seng subana hini saka seng omo haino chini tibra motha te chini sikla bodol rok seng jekhane seng dorkar nango bubagran dagi mumai seng aro thangai samung khai tongo te phainai salo jesek nangsak jesek samung khaino nangsak seng khainai nokjatong chono bisas tonni chono logridi asuk saino ani kokpari ka ham khoroksa ni khai je doni deborma bokhai thyroid ni problem ni sawo seng doctor bai kok sai saiman ka botabok ICU tongo omo IGM hospital o Agartala ni engkai jotono jeng te kaisa khoroksa ni mung khai amkha Komla Deborma am bo simnani no bini khai bohok ni kisa BP problem rok tongo ni seng saiman hambai